Kita mau ke arah Kerawang, liat empok-empok dibonceng, busut ngantuk amat po. Kata gue mah bang, besok kalau ketahuan bini lu gampang pules mah bawa kain. Lebih akhirnya abang-abang ngungkuk be dewe kan pulang begawe kali ya. No kalau pebayuran mah bilu kiri, kita mah lurus kan mau ke Kerawang. Kalau lebih amari udah pasti tukang parkir standby. Kalau yang pada punya recen mah tuh, entong dialungin kepelin ge ke abang-abangnya tuh kayak gitu tuh. Ngomong-ngomong emak-emak ngegembolan apa nih tuh gede banget. Nyampe dah tuh kita lebih kiri terminal Tanjung Pura, kita ge bilu kiri. Cuman entong masuk ke terminal, kalau mau ke Batu Jaya ge liwat mari. Nah abang-abang ngebaguk be dewe kan nungguin kuasi kali ya. Ini arah ke Pasar Dengklok juga lah, jangan salah. Oncom orang Cikarang ge banyak yang dagang di sono di Pasar Dengklok. Abri mau ngungkuk kemana itu dewe kan. Apa gagah banget Romana. Kalau pengen keluar mah keluar, aduh bang, lu di mobil kagak, di luar kagak. Kagak di mana-mana supir kuasi mah bari ngelepus bae. Gue mah paling segen banget kalau di belakang motor begini nih. Apalagi kalau musim hujan, muka kita rasa diseblokin sama dia. Duh ilat dong, lu mah nemen kongko apa segen banget turun dari motor. Disalip sama abang-abang pulang ngegantangin burung lakbet Romana itu ya. Mau salah lagi menang kontes, mau ngasih surprise sama bininya ini. Kenceng banget bawa motornya. Kita ngeliwatin Masjid Al Ikhlas. Susah banget kon jadi orang ikhlas teh. Apalagi gue jajan kembaliannya ditukar sama permen ngecembreng bae. Bagaimana mau ikhlas? Neng kalau ngaya pulang tong malam-malam. Panan emak lu nitip Sari Puspa, ntar nungguin ge. Oh ternyata di mari ge ada pondok pesantren namanya Riyadatul Jannah tuh. Entah ge anak gua kalau udah gede mah pesantren kali ah. Nah ini penampakan perjakanya yang bini ge belum gablek segera udah mikirin anaknya pengen mau dipesantrenin.